السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وادمع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. الحديث أو كما قال. Hadratil muhtaramin, para alim ulama, para sepuh bini sepuh, saya para rawuh jamaah salat maghrib Masjid Agung Baitul Mukminin alun-alun kota Jombang saya mawon kang sami dipun muliaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kula panjenengan sami miwiti pengaosan dalu menika sarana waosan suratul Fatihah. Mugia ingkang badhe kula panjenengan sami pelajari dalu menika mugia tansah dipun paringi hidayah inayah petunjuk saha pitulung saking Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan sami rawuh kula panjenengan sami estu rawuh ingkang beto manfaat barokah maslahah fi dini wa dunya wal akhirah. Ala hadiniyah wa kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa bi ulumina fid dharain amin. Oh ya, kita baca Fatihah lagi. Kita khususkan pada cucu Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari yang sore tadi kapundhut nggih menika Gus Hakam Abdul Hakam bin Kiai Haji Abdul Khaliq bin Kiai Haji Hasyim Asy'ari nggih. Mugi sedaya amal kesaenanipun nilai balih atas kapundhut dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala. Sedaya khilaf lan kesalahanipun angsal pangapura saking Allah Subhanahu wa taala. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Para jamaah semuanya yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada Selasa pekan yang lalu kita sampai pada pembahasan bagaimana takwa itu menduduki posisi yang sangat penting di dalam kita merasakan kesempurnaan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak ayat dalam Al-Qur'an yang endingnya adalah dengan redaksi la'allakum tattaqun. Banyak perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala seperti Allah memerintahkan puasa, Allah memerintahkan ibadah kepada Allah, itu la'allakum tattaqun, supaya kita didapati oleh Allah menjadi hamba-hamba Allah yang punya kualitas ketakwaan yang hebat. Sehingga bahasa Al-Quran adalah haqqa tuqatih,
Haqqa tuqati itu sebenar-benar ketakwaan. Nah, ini akan kita kupas bagaimana penjelasan dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam terkait dawuh-dawuh beliau, terkait hadis-hadis yang beliau sabdakan yang menjelaskan tentang pentingnya takwa itu ya bagi kita. Hadis yang pertama, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Hadis yang pertama diriwayatkan oleh Abi Hurairah. Dikatakan, diceritakan, ya Rasulullah, ada seseorang yang bertanya dari golongan sahabat, man akramun nas, ya Rasul, siapakah orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala? Qal, Nabi menjawab, atsqahum, yaitu orang yang paling tinggi derajat ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi salat itu zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, salat Jum'ah nyanti ngali. Kalau misalkan nuwun sewu ya, orang karena strata ekonominya dia lebih awal berangkat ke masjid, ia akan dapat shaf yang awal. Satu sisi nuwun sewu, mungkin di masyarakat yang menjadi Pak RT atau Pak RW atau Pak Lurah atau jabatan yang lain di masyarakat, kalau datangnya belakangan, ya tempatnya ada di shaf berikutnya, bahkan sampai shaf yang paling akhir. Ini para jamaah membuktikan bahwa ketika sudah urusan ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka jabatan dalam bentuk apapun ya, prestasi dalam bentuk apapun atau tingkat ekonomi dalam bentuk apapun, stratanya harus ditanggalkan, harus tidak dipakai ketika ia menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kemudian selalu kita setiap sholat Jumat selalu diingatkan, inna akramakum indallahi atqakum, sesungguhnya kemuliaan, sesungguhnya apa? Derajat yang tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala tidak diukur oleh tingginya jabatan atau strata ekonominya di masyarakat, akan tetapi derajat kemuliaan hanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya yang taat dan patuh terhadap perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi semua larangan-larangannya. Nah, ini demikian halnya innanil muttaqina mafaza, hanya diperuntukkan hamba-hambanya Allah yang tunduk dan patuh kepadanya dan menjauhi semua larangan-larangannya. Apa? Kebahagiaan yang sesungguhnya. Nah, ini innalil muttaqina mafaza, sungguhnya hanya bagi orang-orang yang bertakwa, hanya milik orang-orang yang bertakwalah kebahagiaan yang Allah janjikan nanti di akhirat benar-benar nyata adanya dan hanya diberikan kepada hamba-hambanya yang bertakwa. Maka selalu kita diingatkan, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa fattakuni ya ulil albab. Maka siapkan bekal kamu, siapkan sangu kamu untuk kehidupan di akhirat. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, dan ketahuilah sebaik-baik bekal yang akan engkau andalkan, yang akan engkau jaga nanti di akhirat adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini janjinya Allah ya.
Jadi janjinya Allah bagi hamba-hambanya yang bertakwa, ada janji yang Allah berikan nanti di akhirat, ada yang janjinya Allah diberikan di dunia. Apa janjinya Allah bagi orang-orang yang bertakwa ketika di dunia? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Nah, ini janjinya Allah. Siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, satu, Allah akan mengeluarkannya, membebaskannya dari apa? Kesulitan-kesulitan duniawiyah. Dari permasalahan-permasalahan di dunia ini, terlebih permasalahan-permasalahan di akhirat nanti. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Hikmah yang kedua, keistimewaan yang kedua yang Allah berikan kepada hamba-hambanya yang bertakwa adalah Allah akan mencukupi rezekinya. Allah akan memenuhi kebutuhannya. Allahumma amin. Faqalu laisa an hadza nas'aluka. Ini sahabat ini bagaimana ya? Agak setengah protes. Maksud saya itu bukan itu ya Rasul. Nah, Nabi itu mengetahui apa yang digerundelkan oleh para sahabat. Nah, ini qala fa Yusufu nabiyullah ibnu nabiyullah ibni nabiyillah ibni khalilillah. Nah, kamu lihat para nabi dan rasul yang tentu secara akal nabi dan rasul itu mulia-mulia semua. Mulia-mulia semua, sehingga mereka berpandangan bahwa keluarga atau anak turun atau kerabat yang dekat dengan Bani Israel, sebab yang tinggali dalam silsilah para nabi, Nabi Yusuf ini putranya Nabi Yakub. Nabi Yakub itu nama lain daripada mbah-mbahnya Bani Israel, ya. Nah, Nabi Yakub itu putranya Nabi Ishak. Nabi Ishak putranya Nabi Ibrahim. Tidak karena keturunan kemudian orang itu kemudian mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau bisa begitu hebat. Nah, jadi anak yai duwe gus sing alim pisan. Guse nikah duwe anak alim pisan. Lu hebat. Tapi tidak kemudian rumusnya berlaku sana yai yo mesti mulya, mana ustad mesti mulya, belum tentu. Sebab yang menentukan mulia tidaknya hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi cara kasarnya seperti itu. Ya, setelah Nabi Muhammad kan Allah tidak mengutus nabi dan rasul. Ya, yang secara akal, secara logika tentu derajat kenabian, derajat rasul ini mulia indallah. Ya. Tapi ya tidak seperti itu. Betul-betul Nabi menggarisbawahi bahwa orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah derajat ketakwaannya lah yang menentukan. Ya. Sebab tidak semua keturunannya Nabi itu ya alim ahli ibadah. Coba Nabi Nuh putranya namanya Kan'an. Ya. Bagaimana Kan'an? Bagaimana istrinya Nabi Nuh? Nabi Lut. Bagaimana istrinya Nabi Lut? Ya. Kemudian Nabi Ibrahim. Bagaimana bapaknya Nabi Ibrahim? Nah, inilah. Jadi dalam Islam adalah bagaimana sekeyakinan, seiman ini ya itu punya derajat yang tinggi, menjadi prioritas. Makanya para jamaah hati-hatilah ya. Hati-hati nuwun sewu, jangan gampang apa ya? Tereforia. Lebih marah, lagi marah nikahkan anak dengan non muslim misalkan. Nah, ini kan juga urusannya tidak bahagia, dunia tok urusannya sampai akhirat. Ini loh, sopo terus nanti sing nanggung dongone akhirat. Ayo sopo sing wani ya? Apakah wak mudin dia bingung dewi karpe dewi
Nah ini ya, jadi ini hati-hati. Jadi kalau sudah masalah keyakinan, masalah keimanan, sedekat apapun, apakah ada hubungan darah, kandung, misanan atau apa, tapi kalau sudah perkara iman ini, perkara ketakwaan ini, sekeyakinan ini menjadi dipentingkan dan sangat urgent, sangat penting. Soalnya bicara nasib selamat mboten tenggene akhirat. Nah, makanya Nabi kemudian mengira apakah kemudian anak turunnya Nabi Yusuf dan nabi-nabi seatasnya, Nabi Yusuf putrane Nabi Yakub putrane inggih menika Nabi Ishak putrane Nabi Ibrahim, apakah ke sana ke samping ke atas ke bawah bisa menjamin kemuliaannya, bisa menjamin ketakwaannya? Tidak. Nah ini, qalu laisa an hada nas'aluka qala faman ma'adinil arabi tas'aluni. Kamu jangan latah. Bagaimana kamu sebelum Islam datang di Jazirah Arab ini? Ya, jadi orang Arab itu sebelum Islam datang, kenapa disebut jahiliyah? Itu bukan orang Arab itu goblok-goblok, tidak. Sayyidina Umar itu sebelum masuk Islam itu lomba-lomba menjuarai event-event itu langganan juara. Loh, ini kan pinter. Lalu kenapa Al-Quran mengecap orang kafir Quraisy sebelum Islam datang dengan cap jahiliyah? Karena akhlaknya, karena budi pekertinya. Makanya Nabi diutus oleh Allah, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sungguhnya aku diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Ini Rasulullah. Di Rasulullah itu bodinya, ya, jasadnya sempurnanya sempurna. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Itu Rasulullah. Sempurna dalam jasadnya, sempurna dalam bentuk tubuhnya, sempurna pula dalam akhlaknya. Ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Makanya ketika Sayyidah Aisyah ditanya bagaimana akhlak Rasulullah, kana khuluquhul Quran. Akhlaknya Rasulullah adalah Al-Quran. Nah ini, ya. Khiyaruhum fil jahiliyah khiyaruhum fil Islam idza faquhu. Maka Allah memberikan Islam, memberikan agama, memberikan ilmu pengetahuan, membuat seseorang itu mulia, meraih derajat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kados jenengan istiqomah rawuh kajian habis subuh, pengajian habis maghrib, ini dalam rangka itu. Jadi orang itu semakin tambah ilmunya, semakin sempurna ibadahnya. Ini rumusnya, jadi jenengan tambah ilmu, gal titik dan dilakoni, dan dilakoni. Nah tujuannya apa? Orang semakin tambah ilmunya, semakin sempurna ibadahnya. Ini malah tambah ilmu nih, gak tambah sempurna ibadah, ini percuma, tak bergun. Lam yak cok, lam yak pas, gak cocok ya gak pas. Ya, jadi kita ini pernahkah waktu yang sudah lewat itu kembali lagi? Tidak ada, ya. Maka dari itu belajar bareng-bareng. Kula nggih belajar. Tidak kemudian saya ini sudah sempurna, belum. Sebab tidak ada pensiun dalam belajar, itu tidak ada, ya. Mari kita bersama-sama, ya, bersama-sama memperbaiki diri, nggak tambah ilmu, gal titik, suwe-suwe kok dadi apik-apik dhewe. Paham ya? Nah,
Dadi api-api dhewe nggih. Makane gak ono critane wong belajar niku pensiun mboten wonten nggih. Lan ngaji niku wajib hukume. Jenengan sampai sepuh niki lho. Ngaji niku hukume wajib. Masalah paham mboten paham urusane Gusti Allah. Paham nggih? Penting jenengan niku nekani kewajiban. Golek ilmu niku wajib. Aku ngaji terus gak iso paham. Nyuwun Gusti Allah. Sing mahamno dadi kula, sing mahamno Gusti Allah. Pun hadis berikutnya Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Hadis yang berikutnya diriwayatkan dari Abi Sa'id Al-Khudri, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna dunya hulwatun khadiratun." Sesungguhnya dunia ini manis, khudratun, ijo royo-royo. Nah, maksudnya apa? Membuat hati ini gampang condong, membuat pikiran kita ini gampang terpengaruh. Itulah dunia, ya. Itulah dunia, ya. Makanya Nabi ketika Isra Mi'raj, ya, Kanjeng Nabi panggih tiang wadon sampun sepuh, perhiasan niku renteng-renteng sampai sakeleke mriki perhiasane. Melare digawe, kalunge digawe, napa niki sing dene sikil napa jenenge? Binggel digawe, kiwonengen, krincing ngoten. Barang wong wedok niki nggih ditingali wong tuwek tibake. Ngene iku lho Kanjeng Nabi gambarane donya. Nggih, gambarane donya. Nuwun sewu para ibu-ibu, nggih garwane panjenengan, bapak-bapak, ibu-ibu nggih. Nggih istri kula barang. Nggih istri kula barang. Sunatullah punan. Tiang istri seneng perhiasan niku sunatullah. Hukume Gusti Allah punan. Nggih, jenengan numbasaken diniati ibadah, jenengan oleh ganjaran. Mergo napa? Nyenengno garwane. Tapi nggih ngoten nuwun sewu. Ibu-ibu nggih aja terus didodo-dodono. Bola-balik benakno lengene, krincing. Bola-balik benakno keleke diunggah-unggahno cek ro mas-masane. Niku mboten oleh, nggih. Enggak mergo napa? Sing nyawang niku lho, gelo. Ya Allah, Pak. Ya apa ya? Lon. Gelange nyimunah iku. Krincing. Salengen bek gelange niku mboten oleh nggih. Nggih, dadi nggih ada cara-cara, ada etika-etika di dalam Islam. Nggih, ada etika dalam Islam, jangan kemudian membuat orang lain itu sakit hati, nggih. Nah, ini digambarkan oleh Rasulullah, inna dunya hulwatun khadiratun. Sesungguhnya dunia ini diciptakan oleh Allah nggih, dengan apa? Dengan sesuatu yang manis, banyak perhiasan-perhiasan yang membuat orang itu kemudian menjadi terpengaruh, menjadi condong hatinya. Wa innallaha mustahlifukum fiha fayanzuru kaifa ta'malun. Nah, ini Allah menjadikan dunia ini apa? Silih berganti. Makanya ada hadis ad-dunya daruman liman darolah wa maluman liman la malalah. Dunya niki omahe wong sing gak duwe omah. Dunya niki perhiasane wong sing gak duwe perhiasan. Bondone wong sing gak duwe bondo. Wonten ta? Bayi lahir terus nggawa kulkas. Nggih, wonten tah bayi lahir nggawa beras saglangsing. Wonten. Nah, suatu saat kita memiliki dengan usaha kita di dunia ini, sebanyak apa yang kita dapat, sebanyak apa yang kita mampu, sebanyak apa yang kita punya, ternyata sedikit pun
atau tidak satupun menyertai kita ketika kita meninggal dunia. Paham ya? Nah, orang meninggal itu ada 3 hal yang dibawa. Orang meninggal itu atau seseorang meninggal itu ada 3 perkara yang ia bawa. 2 perkara kembali pulang, 1 perkara menyertainya di alam barzah. 2 perkara itu adalah keluarganya dan hartanya. Sampai tumpakane sing digawe mawon mboten oleh digawa. Wonten ta? Dikubur sak pendosa-pendosae. Nyorono tukang gali kubur. Ya Allah, nggih. Lho niki lho. Keluargane bahkan sampai suaminya, kalau yang meninggal istrinya atau suaminya, istrinya pun tidak mau menyertainya. Ngono kok jarene, ya cintamu sehidup semati. Basa salah situ sedok gelem tak dikubur bareng-bareng. Emoh gung wayahe kok nggih. Gung wayahe. Ya. Kalau wingi ten pundi niku? Ten Kertosana nggih. Nah niki para rawuh nggih. Dadi kula mesti lek dikengken donga nganten niku ngeten. Muga-muga dadi rumah tangga sing sakinah, mawaddah, warahmah min yaumina hada hatta ilal jannah. Ah niku mawon pun aman. Muga rumah tangga sampean dadekno karo Gusti Allah rumah tangga sing sakinah, sing tentrem, ayem, mawaddah, penuh kelimpahan kasih sayang, warahmah dan kasih sayangnya Allah, wal barokah lan barokah min yaumina hada, di kehidupan kamu saat ini di dunia, hatta ilal jannah, sampai kehidupan kamu berikutnya di surganya Allah. Lho ngoten para rawuh nggih. Mangkane lek ndongakno nganten aja sampai kaken-kaken, ninen-ninen pun kurang tepak niku, kurang pas. Nggih diganti. Muga rumah tanggamu paringi awet, sakinah, mawaddah, warahmah mulai kehidupan saat ini di dunia sampai kehidupan nanti di surganya Allah Subhanahu wa taala. Niki sing bener. Nah, fattaqud dunya, maka takutlah dengan dunia. Wattaqun nisa, dan takutlah kepada godaan-godaan perempuan-perempuan. Fa inna awwala fitnati Bani Israil kanat fin nisa. Sesungguhnya dalam sejarah nggih napa hancurnya seseorang di dalam kaum Bani Israil itu mula-mulanya adalah disebabkan karena wanita. Nah niki nggih mangkane ibu-ibu nggih pun tersinggung biyen Kanjeng Nabi waya Isra Mi'raj ditinggalno neraka. Kanjeng Nabi nangis mular, ya Allah malaikat, neraka kok dibeki wong wadon tok iki lapo? Kene apa? Nggih malaikat jawab, nggih Kanjeng Nabi niku nggih umate panjenengan. Kathah-kathah tiyang estri nuwun sewu, gak pati pinter njaga lisane, gak pati pinter njaga aurate, wani kali tiyang jalere. Ngani nggih ibu-ibu nggih eling-elingan nggih kula nggih ngelingno bojo kula ten omah nggih aja wani-wani nggih aja wani-wani ambek wong lanang. Nah mergo napa swarga nunut neraka katut apa jare wong lanang. Nah niki sing ati-ati nggih. Mangkane para rawuh ten ngene hadis Kanjeng Nabi niku nggih dawuh asline ngoten nggih antarane wong wadon kali wong lanang luwih gampang mlebu swargane wong wadon timbang wong lanang. Hadise napa nika? Nggih. Syarate wonten sekawan. Napa? In shollat khamsaha. In shollat khamsaha, siji wong wadon niku tertib salate. Wa shamat shahraha, nomor loro tertib poso Ramadhane.
Nomor 3, wa hafizat farjaha, pinter njogo kehormatane. Sing nomor 51, wa ta'at zaujaha, lan tunduk taat nanggone garwane ten ngene bojo lanange. Terus Kanjeng Nabi, tadkhulul jannah min ayyi babin saat. Wong wadon sing 4 kriteria niki dikengken milih sakarepe gawe lawang endi sing bakal diliwati pinuju swarga. Allahumma amin. Lha niki para rawuh nggih, mangkane ten mriki diceritakaken biyen wonten jenenge Harut kali Marut. Harut kali Marut niki asale malaikat. Asale malaikat kepencut nggih, kepencut kali makhluk sing jenenge menungso. Aku pengen dadi menungso oleh enggak ya karo Gusti Allah. Wah, akhirnya mergo njaluke serius dituruti kali Gusti Allah. Nggih, sedina, 2 dina, 3 dina, nggih. Kok napa jenenge lek pinuju bengi maghrib sampai subuh dadi malaikat munggah ke langit. Kula pinuju subuh mudhun nang langit donya dadi menungso. Dadi lek awan dadi menungso, lek bengi dadi malaikat. Berjalan sampai 3 tahun. 3 tahun kedua mulai wis. Mergo dhek dadi penasihat raja. Harut Marut niki dadi penasihat raja. Wah, akhire nggih dikai fasilitas, kei omah, dikai napa? Fasilitas kendaraan lan sak pitunggalane zaman semanten nggih. Akhire mau golek awan niku dadi menungso ya duwe nafsu barang. Duwe nafsu. Siji wekdal salah sijine penggawa istana niki bojone kokon melok kabeh. Lah Harut Marut niki kepencut ambek salah sijine bojone penggawa istana. Wah, ayu ya. Nafsu kemungsunane niki muncul. Sahwate muncul. Nah, iku gak tau petuk. Ayu wong iki rek. Dipethuk, akhirnya golek nggon ndelik-ndelik. Janjian ngoten janjian. Sampeyan nek gelem ngepek aku. Syaratnya siji, apa? Paten ana bojoku. Ngoten. Lah kemenungsanane malaikat niki dadi menungso lek awan, syahwate muncul. Lah ten balik sahabat, setan iblis. Oh, eman. Kuncine wong ayu nduk kampunge kono. Kamu karep ta? Karep aku wae. Ya apa dasarane sarane wong wedok ku mang ya apa? Kok mateni bojone. Dipateni para rawuh. Akhirnya singkat cerita Harut Marut niki nggih napa jenenge dadi wong kedosan nggih ngarepe bojone penggawa niku wau dadi lan mateni bojone kala wau. Nah, akhirnya napa? Akhirnya ngakoni kesalahane. Diceritakan ten ngene tafsir Harut Marut niki disidang kali Gusti Allah. Wis Harut Marut awakmu kemenungsanen ya tak kei lumrah rumahe kaya menungso. Saiki awakmu salah. Awakmu milih hukuman dunya apa hukuman akhirat? Lah makom malaikate kan gitu terus ngomong. Wah, lek aku oleh hukuman akhirat, moh aku. Duh akhirat kaya ngunu soroe. Siksa sing kaya ngunu gak maren-maren. Nduk donya ae, awake dhewe njak nduk donya ae, wong gak suwe kok mari lo kiamat. Akhirnya sampai sakniki nuwun sewu ten ngene pinggiran gunung Jazirah Arab duka tepate teng pundi? Mriku wonten kali sumur. Nah, sumur niku jaraknya tidak jauh dari sumur yang satu dengan sumur yang satunya. Wakilah temrikulah Harut kali Marut nerima hukuman saking Gusti Allah mergo milih siksaan ten ngene donya. Nah niki para rawuh.
Makanya niku diantara sejarah terus pundi Kanjeng Nabi niki cerita fa inna awwala fitnati Bani Israil kanat fin nisa. Biyen wis ana cerita napa jenenge nduk Bani Israil sing asale iku wong apik merga nuwun sewu nuruti hawa nafsune akhire ceblok. Nah, jenengan neten ngene Nasaihul Ibad wonten cerita sing jenenge Yai Barseso ya. Yai Barseso niku murite 20.000. Iso mebur kabeh. Lah wong santri ini lho iso mebur kabeh. Apa meneh kiyaine? Sakti. Sakti temenan. Nggih, gak sakti etok-etokan niki. Duwe santri 20.000 sakti kabeh. Nah, cara akal santrine kaya ngono saktine, apa meneh kiyaine. Nah niku diceritakaken teng kitab Nasaihul Ibad nggih, salah setunggal wekdal ana santri anyar teko. Mboten mboten ngerti lek santri niki membo-membone iblis. Ya, iblis nggodha, pokoke sing digodha yai. Iblis niku dhuwure yai. Lah sing digodha kelas SD, kelas MI, iblis niku sekolahe lulus SMP punan. MTS. Lah sing digodha niku kelas SMP, MTS. Iblis niku wis lulus SMA. Nah, niki para rawuh. Dadi tingkatane sing bagian nggodha-nggodha niku ngoten niku. Sing digodha kelas SMA, kelas Aliyah, iblis wis perguruan tinggi. Nggih, iblis niku mboten wonten sing mati ya. Mulai zaman Nabi Adam sampai ila yaumil kiamah. Umure ewonan tahun. Ewonan tahun. Nah, wae dhewe aja jabriya. Ngono iblis golekane jak gelut nduk kene. Lah, kalah jenengan. Sakti atau kalah? Nggih, aja nantang-nantang nggih. Pokoke wis meneng ae dungane Kanjeng Nabi ya apa carane awake dhewe slamet saka penggodane iblis diwaca mawon. Maca An-Nas, maca Al-Falaq, maca ayat kursi. Niki tuntunane Kanjeng Nabi supaya apa? Awake dhewe slamet saka godha-godhane iblis, setan laknatullah alaih. Basa di napa jenenge diamati kali Kiai Barseso. Lah iya, cong awakmu iki santri anyar. Tapi ibadahmu ngalahno santri sing wis mondhono kene 20 tahun. Kowe bengi tangi wiritan, bengi tangi salat, bengi tangi wiritan. Wis pokoke ibadah tok. Wah akhire takjub. Ono santri anyar kok ibadahe kaya ngene. Penasaran. Cung, meneh mari subuh mampir nang omah. Nggih, wonten napa Yai? Sampeyan niki santri anyar. Ibadahe sampeyan kok hebat men. Ngalah-ngalahno santri sing wis senior. Bahkan aku iki ya kalah mbek sampeyan. Aku pingin kaya sampeyan, piye carane? Oh, ngeten nggih. Kula niki oleh ibadah kaya ngene. Mergo kula niki tobat. Tobat mergo kula niki sampun nglakoni dosa sing gedhe-gedhe. Kula jenengan pengin kaya kula sampean nglakoni dosa sing gedhe-gedhe. Kula tobate temenan kaya kula ibadah. Niki iblisnya. Apa dosa sing mau lakoni? Mboten kata-kata mek 3. Setunggal minuman keras, nomor 2 berzina, nomor 2 mateni wong. Nah niki. Nah niki pun isa nggih, benjing kula sambung critane nggih. Muga mawon wonten guna lan manfaate saring hidayah kali Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Suratal ladzina an'amta 'alaihim. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.